Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5. Wir sind hier noch beim Trevor und wir tun jetzt nachher gerade zum Franklin wechseln. Wir haben gerade noch ein Telefongespräch gehabt mit Michael, dass er ja, oder er hat Michael gesagt, dass er ja etwas plant und er möchte das ja auch, dass. Oh, da ist jemand am Reden. Dass er ja nachher auch den Franklin noch mitbringt. Und jetzt würde ich sagen, wir würden gerade zum Franklin wechseln. Der Wade ist da immer noch am Labern alles. Ja, ich glaube, wir tun mal wechseln zum Franklin. Und dann schauen wir mal, was wir da für eine Mission mitmachen beim Franklin oder mit dem Franklin zusammen. So, der arbeitet sicher bei den Grünen da. Also, wir gehen jetzt zum F. Das ist ja gerade zum Glück da vorne, wir sind ja nicht weiter weg. He? Perfekt. Immer ein bisschen Glück mit diesen Spawn-Punkten da von den neuen Charakter, oder wenn wir zu den Charakter wechseln. Ich glaube, das letzte Mal sind wir ja, glaub ich, so beim Trevor oder zum Michael gegangen mit Michael und nachher sind wir ja gerade in der Nähe gewesen. So, schauen wir mal, was wir damit machen. Why? It's half my house. Now I'ma call the police. For what? Disloyalty, boy. Disloyalty? What is you talking about? Don't act like you don't know what it is, homeboy. Yo, you ain't been to the set, ain't came to none of the meetings. Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama would turn over in her grave, boy. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that? Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you had a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And aunt, my mother's old dried up ass Shut sister. the fuck up. Shut the fuck up! Here, darling. Why don't you go get yourself something nice, okay? Thank you. Is it $7? I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right? You men are all the same. Man, what the fuck you doing here? Here with the boy, the boys. What? I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party. Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up. My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing. Man, I said I'm tired, dawg. What fucking thing? I love things. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? What thing? I'm talking about the little stress thing, man. Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on. Who is this fool, man? What is this? Man, just come on. Jetzt müssen wir eine Mission mit dem Trevor und mit dem Lamar zusammen machen, noch. Ah, das ist die Mission, das müssen wir mit Grove Street. Alles klar. We shooting shit up, spraying some other. Und jetzt kommt ja da dann so die Anspielung da mit vier Velofahrern, die durchfahren und so, ist verdammt geil gemacht. Something that'll move us up the food chain, nigga. Mit dem einen sieht ja, einer ist, glaube ich, so ein bisschen dicker und so und ist voll die Erinnerung an San Andreas. Speculate to accumulate. Ooh, first rule of business. Hey, since we're out here, Grove Oder Street. nicht? Hä? Home. got some dust. At least it was before I fucked What? everything up. Doch, eigentlich sollte doch Velofahrer kommen, oder bin ich blöd? Takes me home, boy. Bruh, okay, einfach nicht. Der hat. This the homie house right here. Hey, Ich hab gemeint, das sei die Mission gewesen, aber in dem Fall nicht. this thing, all right? Hey, be on point, this fool janky. Courier service. Package to collect. You got the grip? President accounted for. You like that, huh? Sample? Now we talking. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now, you heard what your boy said. You're leaving. Hey, give me the back! Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. We got some motherfucking buyer's remorse out here. You can't fucking hustle a hustler! Ah! Oh, you motherfuckers are dead! So, okay, also da ist jetzt alles ein bisschen eskaliert, der Deal. Wäre nicht schlecht, wenn da der Lamar und der Trevor nicht von die Flinte herlaufen würden. Der Chop ist irgendwie abgesäckelt, so wie es aussieht. Hauptsache kommt einfach das halbe Viertel und irgendwie so Walkie-Talkies, wo sie miteinander reden, oder was? Dass die genau wissen, dass jetzt da irgendein Deal platzt ist. So, schon kurze Deckung. Haben wir viel vorne noch, hä? Aber das sollte ja noch kein Ding sein. So, der noch, perfekt. Da kommt jetzt mal das Auto. Oh shit, da sind noch mehr wieder. Hure viel. So. Jetzt haben wir noch Schmier. Ist das der Lamar da vorne? Wow, wieso sind die so... Hä, wenn sind die so weit vorgelaufen? So. Also sind wir mit dem Lamar hinten nachsäckeln. Mit 3 Sternen. Dem geben wir jetzt einfach mal schnell noch einen mit. Dann müssen wir mit den Jetskis abhauen. Wow, shit. Haftbombe wäre jetzt nicht schlecht. Wo müssen wir da her? So, wir fahren da aber noch relativ weit jetzt. Der Trevor fährt irgendwie da hinten. Müssen wir auch da hinten? Ah, hängen die Bullen ab. Ah, wir müssen uns splitten. Ups. Jetzt muss ich mir schnell überlegen, wo ich am besten durchfahre zum Abhauen. Also ich würde am besten vorschlagen, ich fahre in Alice River runter. Oder darauf. Okay, der Lamar ist dort einfach einmal das Zeug raufgefahren. Mich jetzt schnell umfahren, aber der... Alice River rauf, weil Ziel wäre dann, wenn ich das Spiel bis dahin nicht verliere, dann nachher im Kanal rein oder in die Kanalisation reinfahren, dort verliere ich sie dann sicher. Komm ich doch mich auf, oder? Hoffen Sie jetzt mal. Ja, locker. Oh nein, da vorne kommt ja so eine Straße, also so eine Sperre eigentlich dann. Ups, da werde ich wahrscheinlich nicht raufkommen. Außer da vorne wäre vielleicht gerade noch das Auto, weil da spawnt nämlich. Ja, da spawnt das Auto. Perfekt. Also wir nehmen jetzt hier schon den Wagen da und hauen wir dem ab. Wow, shit, okay. Ich könnte zwar noch ein bisschen zurückschliessen da, hä? Aber sollten wir eigentlich schon schaffen, wenn wir da oben nachher in die Kanalisation runterfahren. Wenn wir sie nicht sogar schon vorher loswerden. Wow, shit. So, perfekt, also. Dann warten wir jetzt schnell kurz da unten, bis wir die Schmier verloren haben und dann nachher sollte eigentlich die Mission schon fertig sein oder geht es auch noch weiter, ich weiß es nicht einmal. Wir warten jetzt einfach mal schnell da. Ja, besser noch ein bisschen zurückfahren, weil ich glaube, die kommen jetzt langsam, ja, die laufen hier runter. So, perfekt. Voilà, und dann haben wir auch die Mission bestanden. Stadtsafari hat die geheissen gehabt. Auch wieder nur Bronze geholt. Kopfschuss und Treffergenauigkeit und Zeit, alles haben wir nicht geschafft. Aber die Mission haben wir gleich bestanden. Und dann würde ich sagen, in der nächsten Mission, oder die nächste Mission, die wir machen, wird wahrscheinlich gar keine sein. Okay, wir haben irgendwie gar keine mehr drauf. Nur da die Tanisha oder Trisha, wie sie heisst. Ah, Tonia heisst sie sogar. Aber wir gehen dann sonst mal zum Michael, würde ich noch sagen. Vielleicht kommt dann nachher noch dort eine Mission, oder sonst machen wir dann mal da so ein Fragezeichen bei Michael. Das ist ja dann, glaub ich, da die Sportlerin da, die wir treffen, dann, wenn es mich nicht täuscht. Sonst machen wir dann das in der nächsten Mission, oder in der nächsten Folge dann so, solange dass wir noch keine neue Mission bekommen. Ja, das war's jedenfalls gewesen mit dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über die Bewertung freuen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sage ich mal, macht's gut, schönes Tag und ciao.